Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANN or torfóttu aijja robibar, 2017 januarir 22 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline. Arvision TV channel or máze eggúa delegation giyé Global Rohingya Center, GRC ttu dá Jalia ar ANN or torfóttu. Rohingya ókkol loiyaré misá kaháni banaibálla kucíc gorér hókumote. Indonesiar modotor acá gorí nofarér buli hoiyé Aikkafot asé dé Rohingyar murubbi ókkole. Aikkafot Sakkifarar máze oin dóronor zoriya Rohingyar góror dá kemme musolmanor gór tinnán zoli giyé. Military dá border guard fulice Rohingya ókkolor gíra bera hon torika loi báñger. Miss Yanghee Lee ye edminan no buli hoiyé Bormar hókumote insaniyotor ham gorédde híninor uore. Hóboror detail. Global Rohingya Center, GRC, Jalia, ANN or torfóttu OIC r meeting or máze cámil óibolla giyé dé delegation híba gelde hailla Malaysiat asé dé Rohingya TV channel, zibár nam niki Arvision TV channel. Hé íbar máze ziyarot giyé. Hé delegation híbare Arvision or torfóttu beca beci mehmandari goijjé. Ar Arvision e Rohingya koumolla ki ki ham ókkol gorédde ininore kúla hasa goríyaré buzáiye. Global Rohingya Center, GRC dá Jalia, ANN or delegation híbaye Arvision ore beci cúkuriya goijjé ar kúci zahér goijjé. Arvision or dá ANN e miliyaré muúmikká Rohingya koumolla awas ókkol tulibó zendilla niki oinno midiya ókkole awas ókkol tuler. Bormar hókumote Rohingya ókkol loiyaré misá kaháni banaiyaré duniyaré suk bandibálla kucíc gorér. Giyé dé buidbar din Mondur Mrone Óiccorumuye Hañrifarar Óiccorumure mataiyaré Hañrifarar hoborostán Malda asé dé mosjid yíanor máze manúic ókkol matai zuhuror nuwas dá asóror nuwas foré dé thaimor máze fotú mariyaré Mrone Óiccorumur hañsé dibálla buliyaré ordar goijjé. Lekin mosjid yían 2012 ot fozzat óiye dé hétte lóti cúru goríyaré mosjid yíanor máze honó nomás dua fori nofaré, karfi 147 diyé dé yíanolla. Ehón Rohingya ókkolore nuwas foredde thaim íbar máze fotú maraiyaré Mrone Óiccorumuye hondilla suk bandibálla duniyaré kucíc gorér hénnan aijjó hoi nofarí. Indonesiar torfóttu Arkanot duk fadde Rohingya koumolla ziín niki modot ókkol foóñsaiye, híinore gelde hailla Indonesiar Foreign Minister Miss Marsudi aiyaré Aikkafor máze Arkanor hókumotore gosá diyé. Indonesiar hókumotor torfóttu Aikkafot asé dé Rohingyar gurafuain ókkole elóm fori faribálla eskul diyano bañdí diyé. Indonesiar hókumote ziín niki Rohingya koumolla modot ókkol foóñsaiye, ínin Rohingya koumor átot foóñsibó dé hénnan acá nogorér buliyaré Rohingyar murubbi ókkole hoiyé. Yiánolla hoitó saádde, Indonesiar Foreign Minister aiyaré Arkanor hókumotore ziín niki modot ókkol gosá diyé, ínin Mogore beci issá diyaré Rohingya koumor átor máze túramúra diyaré duniyaré Rohingyare diyé buli hoi zanaibó dé yíannan Rohingyar murubbi ókkole hoór. Giyé dé cúkkurbar din raitta Aikkafot Sakkifarar máze Rohingyar góror dá kemme musolmanor gór tinnán zoli giyégoi bumbattittu oin dóronor zoriya. Kemme musolman U Tin Shwe Mongoror górtu bumbattittu oin cúru goríyaré dóijje, yá baade hítara góror dháke dhúke asé dé gór Rohingyar gór diyano hítara góror fúañti oin dóriyaré zoli giyégoi. Kemme musolmanor dá ar Rohingyar diyan musolmanor femili hítarattú dá asé mal samanar dá thiañ foicá beca beci luksani. Hókumote hítararé modot goríbo dé zagar máze kemme musolman U Tin Shwe Mongore ulda wafes kes kúli diyé fulice. Mongdor elakar máze military dá border guard fulice Rohingya ókkolor farar máze elaka sáf gorédde yíanoré baána diyaré Rohingya ókkolor uore din bodin zulumot asé. Mongdor uttore military dá border guard fulice Rohingya ókkolor gíra baráre hondilla gorí báñgedde híninor babote aijja eggúa video pec gorá zar. United Nations Security Council or Bormalla special numainda Miss Yanghee Lee yer press conference or mazé ki ki zahér goijjé zinír babote Janab Ansari ye kúlasa gorí buzáibo. Bormat 12 din fán insáni hálotore takid goittó giyé dé UN insáni hókor Bormalla hás numaindaye Bormar insáni hálotor babote hóboror ijlasot zahér gorí diyé, ziyánor riport banai aiyédde Marcot Jinivat asé dé insáni hókor kaunsilor ijlasot boyannama tuli dibou. Miss Yanghee Lee ye zahér goijjé dé ere ek nombor, Miss Yanghee Lee loi mulakat goijjé dé Rohingya ókkolore dóri bon gorí eribou dé yíanore Rohingya ókkole dhoradde yían dikké. Dui nombor, gáñthi maijjé hoódde yíanore loi dóri bon gorí aijjé dé Butidongot ziyolot 450 zon loti Rohingya ókkol asé, inti mute ekzone wokil dóribar ijazot faiyé dé. Bakiun nizor górwala ókkol loi dua taaluk gorí nofaredde e halotot asé. Dóri bon gorí raikké dé ítarar wapes aibar rasta nái hoi ítarar górwala ókkole mehsus gorér. Tin nombor, Oktobaror hangama Arkanor koum duwar mazor fozzat no hókumotore goijjé dé hamla dé etolla hókumotore hamla goijjé dé ítarare dóri faribou dé, yíano ain kanunor dairor bútotti ówa foribou. Lekin Miss Yanghee Lee nizor suke deikké dé fura fura fara zolai de félaiyé dé inor nicán ókkol. Ino faijja ókkole nizor banga gór, baca ókkol fura di dec bidecor modot loi noiya behétor gór loibálla buli hoi hókumote ilzam lagaiyé. Yíanot honó hakikot nái, endilla nizor gór nize fura diyé dé óile gór duar sára zindigi loi hoóñtte hoóde mustokbol hoi nofaré dé yíanor ummid nogoittó. Ekká fot ehón 5 bosór loti maincé gór duar sára zindigi gorér, ítarar mustokbol horé ítara nize hoi nofaré. Sair nombor, dec bidecor modot ókkol asé, lekin hókumote nize oñsi rakí bon gorí raikké dé etolla duk fadde ítararere nofoóñsedde etolla Rohingya ókkol nizor gór nize fura di dec bidecor modotor acá gorér hoódde yían sinni boroddua hañsa no. Yían banawoti kahani banaiyé dé. Fañs nombor, hókumotor torfottí mamela óiye dé zaga ókkolot modot ókkol zolti de faraiyé buli hoi bahana diyé dé yó asé. Fara ókkol fura diyé dé 2-3 mac óiye, aijjó fura diya moidan táki giyé goi dé etolla zolti modot goijjé hoódde yían gollot, yían misá hotá dé yían sabit óiye. Só nombor, decót saisuti forók gorí attiyacaror cikar óiye dé Rohingya ókkole noiya hókumotor woktot zindigi behétor óibo hoi acá goijjíl yíano no. Etolla bordacor baáre ói jozbati ókkolor calot fori baade hamla foida óiye dé, endilla óiye dé. Hát nombor, Rohingya ókkolor decóitta hókotti tokka homai ar moto decóitta takid gora foribó hoi furan hola bazare barbar kúli di dahá foredde etolla noiya hókumotor uore biccác goríbar ar nái. Etolla NVC kard hoóde Moulung Fidar habosor kahanire Rohingya ókkole kobul nogoredde yían honó gollot no. Ancto nombor, hókumotor torfottí nelai diyé dé boiyannama ókkolot honó hakikot nái, agagujja nái dé dahá giyé dé hone hoór, hókumote nize porda dáille dé iín, cúpai raikké dé iín, misá hoiyé dé iín, daga diyé dé iín loi sailé hosúri ókkolore cúpai jurumor cikar óiye dé ítarar uore ilzam lagai diyé dé dahá giyé. Iín kecciñ edde cé mazi yó endilla. No nombor, koumi somajor mazé biccác ar moto banaibó hoi guzoille yó koumi somaj ókkole osol nabiccác goredde hókumotor uore. Hókumote nize awamor uore jurum goredde. Ek dháiyor uore ek dháiye biccác goron, awam edde hókumote banade mamela, hás gorí Rohingyar loi biccác foida goron hókumotottí nize bana foribó dé. Mamela bekkúnore hókumote ehón zendilla juab der, jurumottí basibar, mamela lamai félaibar, inkar goríbar ei torika loi endilla juabor ultha notija nelibó dé yían baade Bormaye ehón ziín acá hásil goijjé iíno hárai félaibó dé. Ziyán Miss Yanghee Lee ye hoiyé, iín uzu goríbolla aijjó wokto asé, fis noforé buli yó hoiyé. Rohingya ókkole nizor gór nize furat diyé hoódde yíanor honó sabut adikari ókkole hás gorí dahái nofaré. Endilla uijjoti gorédde yíanor honó biccác zai fare dé Miss Yanghee Lee ye lot nofa buli hoiyé. Insani hókor dháiyo sabut mozin házaror uore Rohingya ókkolor gór furat de félaiyé. Aijjar hóbor eddúr, einir hóbor saidde nalla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.